tenemos hecho el queque de chocolate. Ahorita estamos procediendo a derretir el chocolate. Ahora estamos procediendo a cernir la harina. Una vez cernida la harina, tenemos que echarle el polvo de hornear y así combinar la harina con el polvo de hornear. Vamos a vertir la mantequilla en el molde para que así el queque a la hora de echar la masa no se pegue. Aquí tenemos la licuadora, vertimos los 4 huevos que tenemos acá juntamente con el azúcar. Y también acá tenemos la margarina, la mantequilla, que acá ya lo tenemos derretido. Vertimos también en la licuadora. Y acá, como ya tenemos el chocolate derretido, también vertimos. Una vez que ya tenemos todos los ingredientes, procedemos a licuar. Apagamos, sacamos la mezcla. Acá ya tenemos la harina cernida y vertimos lo que hemos preparado. Vertimos, mezclamos y mezclamos hasta que los grumos de la harina desaparezcan. Una vez que ya tengamos el preparado aquí, como observamos, vamos a vertir en el molde que ya pusimos con la mantequilla y un poco de harina. Procedemos. Tengamos la masa ya lista, procedemos acá tenemos el horno, procedemos a meter al horno a 180 grados centígrados. Como verán, ya pasó los 45 minutos. Aquí tenemos el queque que quema. Vamos a proceder a retirar. Que enfríe un poquito más, creo. Tenemos hecho el queque de chocolate. Vamos a proceder a cortar para poder degustar. Degustar nuestro delicioso queque de chocolate, y ahí lo tenemos. Vamos a darle una probadita.